Mes deux frères et moi, nous étions tout enfants. Notre mère disait jouez, mais je défends. On marche dans les fleurs et qu'on monte aux échelles. Abel était l'aîné, j'étais le plus petit. Nous mangeons notre pain de si bon appétit que les femmes riaient quand nous passions près d'elles. Nous montions pour jouer au grenier du couvent. Et là, tout en jouant, nous regardions souvent sur le haut d'une armoire un livre inaccessible. Nous grimpâmes un jour jusqu'à ce livre noir. Je ne sais pas comment nous fîmes pour l'avoir, mais je me souviens bien que c'était une Bible. Ces vieux livres sentaient une odeur d'encensoir. Nous allâmes ravis dans un coin nous asseoir, des estampes partout, quel bonheur, quel délire. Nous l'ouvrîmes alors tout grand sur nos genoux, et dès les premiers mots il nous parut si doux qu'oubliant de jouer, nous nous mîmes à lire. Nous lûmes tous les trois ainsi tout le matin. Joseph, Ruth et Boz, le bon samaritain, est toujours plus charmé le soir. Nous le relûmes. Des enfants, s'ils ont pris un oiseau des cieux, s'appellent en riant et s'étonnent, joyeux, de sentir dans leurs mains la douceur de ses plumes. Il est un air coquet, je donnerais tout Rossini, tout Mozart et tout Phèdre. Un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a des charmes secrets. Oh, chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII et je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Un château de briques à coins de pierre
poussière, aux vitraux teints de rougeâtre couleur, sein de grand parc avec une rivière, baignant ses pieds qui coulent entre des fleurs. Puis une dame à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs en ses habits anciens, que dans une autre existence peut-être j'ai déjà vu et dont je me souviens. En voyage, on s'arrête, on descend de voiture, puis entre deux maisons, on passe à l'aventure. Des chevaux, de la route et des fouets étourdis, very fatigué de voir et le corps engourdi. Et voici tout à coup, silencieuse et verte, une vallée humide et de lilas couverte. Un ruisseau qui murmure entre les peupliers, et la route et le bruit sont bien vite oubliés. On se couche dans l'herbe et l'on s'écoute vivre de l'odeur du foin vert à loisir. On s'enivre. Et sans penser à rien, on regarde les cieux. Hélas, une voix crie en voiture, monsieur.
déjà les beaux jours, la poussière, un ciel d'azur et de lumière. Les murs enflammaient les longs soirs, et rien de vert, à peine encore un reflet rougeâtre décore les grands arbres. Ce rameau noir, les grands arbres, ce rameau noir. Ce beau temps me pèse et m'ennuie. Ce n'est qu'après des jours de pluie que doit surgir en un tableau le printemps verdissant et rose comme une nymphe fraîche et close qui souriante sort de l'eau. Une femme et l'amour, la gloire et l'espérance, aux enfants qu'elle guide, à l'homme consolé. Elle élève le cœur et calme la souffrance, comme un esprit des cieux sur la terre exilée. Courbé par le travail ou par la destinée, l'homme à sa voix s'élève et son front s'éclaircit, toujours impatient dans sa course bornée. Un sourire le dompte et son cœur s'adoucit. Dans ce siècle de fer, la gloire est incertaine. Bien longtemps à l'attendre, il faut se résigner. Mais qui n'aimerait pas dans sa grâce sereine la beauté qui la donne ou qui la fait gagner? Les femmes sont sur la terre pour tout idéaliser. L'univers est un mystère que commente leur baiser. C'est l'amour qui, pour ceinture,
allons dès le firmament, et dont toute la nature n'est au fond que l'ornement. Tout ce qui brille offre à l'âme son parfum ou sa couleur. Si Dieu n'avait fait la femme, il n'aurait pas fait la fleur. À quoi bon vos étincelles, bleu saphir sans les yeux doux, les diamants sans les pelles ne sont plus que des cailloux. Et dans les charmilles vertes, les roses dorment debout et sont des bouches ouvertes pour ne rien dire du tout. Tout objet qui charme ou rêve tient des femmes sa clarté. La perle blanche sans Ève, sans toi ma fière beauté, ressemblant toutes en lady à mon amour qui te fuit, n'est plus que la maladie d'une bête dans la nuit. Elle me dit quelque chose me tourmente et j'aperçus son coup de neige et dessus un petit insecte rose. J'aurais dû, mais ça joue fou, à 16 ans on est farouche, voir le baiser sur sa bouche, plus que l'insecte à son cou. On eût dit un coquillage de rosée taché de noir, les fauvettes pour nous voir se pencher dans le feuillage. Sa bouche fraîche était là, je me courbai sur la belle et je pris la coccinelle, mais le baiser s'envola. Fils
apprends comment on me nomme, dit l'insecte du ciel bleu. Les bêtes sont au bon Dieu, mais la bêtise est un homme. Un pauvre homme passait dans le givre et le vent. Je cognai sur ma vitre, il s'arrêta devant ma porte que j'ouvris d'une façon civile. Les ânes revenaient du marché de la ville, portant les paysans accroupis sur leurs bas. C'était le vieux qui vit dans une niche au bas de la montée et rêve, attendant solitaire un rayon du ciel triste, un liard de la terre, tendant les mains pour l'homme et les joignant pour Dieu. Je lui criai, venez vous réchauffer un peu, comment vous nommez-vous? Il me dit, je me nomme le pauvre. Je lui pris la main, entrez, brave homme, et lui fis donner une jatte de lait. Le vieillard grelottait de froid, il me parlait, et je lui répondais, pensif et sans l'entendre. Vos habits sont mouillés, dis-je, il faut les étendre. Devant la cheminée, il s'approcha du feu. Son manteau tout mangé des vers et jadis bleu, étalé largement sur la chaude fournaise, piqué de mille trous par la lueur de braise, couvrait l'âtre et semblait un ciel noir étoilé. Et pendant qu'il séchait ce haillon désolé, d'où ruisselait la pluie et l'eau des fondrières, je songeais que cet homme était plein de prières. Et je regardais sourd à ce que nous disions, sa bure où je voyais des constellations.
soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picotés par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit val qui mousse le rayon. Un soldat jaune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe sous la nuit.
et brune que parfumait une odeur de vernis et de fruits à mon aise. Je ramasse un plat de je ne sais quel mets belge et je m'ébattais dans mon immense chaise. En mangeant, j'écoutais l'horloge, heureux et quoi. La cuisine s'ouvrit avec une bouffée et la servante vint, je ne sais pas pourquoi, fichu moitié défait, malinement coiffé. Petit doigt tremblant sur sa joue un velours de pêche rosé blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue. Elle a rangé les plats près de moi pour m'aiser. Puis comme ça, bien sûr, pour avoir un baiser tout bas, sans donc, j'ai pris une fois sur la joue. Fort déshabillée et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets malinement tout près, assise sur ma grande chaise, minue elle joignait les mains sur le plancher frissonnait d'aise, ses petits pieds si fins, si fin. Je regardais couleur de cire un petit rayon buissonnier papillonner dans son sourire et sur son sein mouche rosier. Je baisais ses fines chevilles, elle eut un doux rire brutal qui s'égrenait en clairerie, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent, veux-tu finir? La première audace permise, le rire feigné de punir, pauvre et palpitant sous ma lèvre, je baisais doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière, oh, c'est encore mieux.
monsieur, j'ai deux mots à te dire. Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets malinement tout près, tout près. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, point d'époque et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants. On va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin. À des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre encadré d'une petite branche, piquée d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne, les mots montent à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là comme une petite bête. Le cœur fou Robinson à travers les romans, lorsque dans la clarté d'un pâle réverbère passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf,
Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, pour sonner la en rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis l'adorer un soir a daigné vous écrire. Ce soir-là vous rentrez aux cafés éclatants. Vous demandez des bords ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et même et me comprend. Car elle me comprend et mon cœur transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, elle est moiteur de mon problème. Elle se laissait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom, je me souviens qu'il est doux et sonore comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont
Nous sommes les ingénus, au bandeau plein, à l'œil bleu, qui vivons presque inconnus dans les romans qu'on lit peu. Qu'on lit peu. Nous allons entrelacer et le jour n'est pas plus pur que le fond de nos pensées et nos rêves sont d'azur. Et nous courons par les bras et rayons et papillons, des aubes jusqu'aux vébrais et chassons aux papillons. Aux papillons. Et des chapeaux de bergère défendent notre fraîcheur. Et nos robes si légères sont d'une extrême blancheur. Extrême blancheur. Les Richelieu, les Caussades et les chevaliers Faublas, nos prodigues, les œillades, les saluts et les hélas. Mais en vain, et leurs mimiques se viennent casser le nez devant les plaisirs ironiques de nos jupons détournés, et notre candeur se raille des imaginations de ces raseurs de murailles, bien que parfois nous sentions battre nos cœurs sous nos mantes à des pensées clandestins en nous sachant les amantes futures des libertins, des libertins. Elle est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce
le ciel qu'on voit doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi, que voilà pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi, que voilà de ta jeunesse? Pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage. Le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur me le voient, c'est honteux. Laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui n'a guère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant la firme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher.
nature, dans sa verve puissante, concevait chaque jour des enfants monstrueux. J'eusse aimé vivre auprès d'une jeune géante, comme au pied d'une reine, un chat voluptueux. Guidi, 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 guidi. J'eusse aimé voir son corps fleurir avec son âme et grandir librement dans ses terribles jeux. Devinez si son cœur couve une sombre flamme aux humides brouillards qui nagent dans ses yeux. Parcourir à loisir ces magnifiques formes, trempées sur le versant de ses genoux énormes. Et parfois en été, dans des soleils malsains, l'astre la font s'étendre à travers la campagne, dormir nonchalamment à l'ombre de ses seins. Comme un hameau paisible au pied d'une montagne. Elle était riche de 20 ans, moi j'étais jeune de 20 francs. Et nous fîmes bourse commune, placée à fond perdu. Dans une infidèle nuit de printemps, une infidèle nuit de printemps. La lune a fait un trou dedans, rond comme un écu de 5 francs. Là on passa notre fortune, 20 ans, 20 francs, et puis la lune. À mon nez, hélas, les 20 francs, à mon nez aussi les 20 ans, toujours de trou en trou de lune, et de bourse en bourse commune. C'est à peu près même fortune. C'est à peu près même fortune.
Ça trouvait bien des printemps, bien des 20 ans, bien des 20 ans, bien des trous et bien de la lune après, toujours vierge et 20 ans. Et colonel à la commune, et colonel à la commune. Puis après la chasse aux passants, au 20 sols et plus aux 20 francs. Puis après la fosse commune, nuit gratuite sans